bore pan oedd Wil yn cysgu'n hwyr fel arfer, brysiodd Martha Plu Chwithig i mewn i'w stafell wely. Wil bach, deffro nei di? Gwag, mam. Fi dwi di blino'n lân. Hw, dyna beth sy'n dod o fynd i'r gwely'n hwyr, yli cwac bach. Dwi'n mynd i fod yn brysur iawn heddiw, ac rwy am i ti fynd ar neges i siop Mr Puw siop bob dim. O, gwag, oes rhaid i fi? Oes. Os wnei di hyn drosta i, mi gei di rhywbeth i fyta wedyn. Beth, mam? Crempog. Wa, crempog? Crempog hufen malwod? Ie, Wil. A chyn pen chwinciad, cododd, gwisgo a brysio i'r gegin i fyta'i frecwast. Yna rhuthrodd i nôl i gap a'r cwdyn siopa. Y rŵan ta, Wil. Rwy am i ti gael potal o hufen malwod a thun o brigenwair wedi sychu a phecyn o uwd gwenyn meirch. Fedri di gofio'r cyfan? Wrth gwrs. Potal o hufen malwod prigenwair yw'r... Cydiodd yn y cwdyn siopa ar arian a rhuthro am y drws. Syrthiodd y cloc larwm ar ben Hwmffra tra oedd yn cnesu ben ôl. Yr ymos, Dafydd! Ond tydi amser yn hedfan, dydwch. Wil, paid â chlepian y drws. Ond roedd Wil wedi hen ddiflannu. Aeth Wil i siop Mr Puw siop bob dim. Fel ti isio heddiw? Ond pan ddeallodd Mr Puw siop bob dim, na fyddai angen iddo ddringo'r ysgol, daeth gwên dros ei wyneb a rhoes ddarn o doffi melyn iddo am fod yn gwsmer da. Pan gyrhaeddodd Wil adre, aeth Martha ati i baratoi'r gymysgedd crempog gyda'r hufen malwod. Ond roedd hi'n rhy gynnar i wneud y crempog, felly aeth i orwedd am ychydig. Yna cyrhaeddodd ffrindiau Wil. Hei, Wil, beth ti'n neud? Gofynnodd Huw. Gwag, hogia, gwarchod y ddisgo grempog wrth gwrs, meddai Wil. Gobl, gobl, Wil, gawn ni weld. Gobl, gobl o glada. Gwag, bendigedig, meddai Dic. Dwi'n licio crempog. Dwi jyst am marw isio peith. A finne. Mae yna lot fawr o stwff yn y ddysgol, Wil. Rwy'n siŵr bod y dy fam yn fodlon i ni gael ychydig bach ohono, meddai Sioni. Doedd gan Wil mor wyneb i ddweud na. Ar eiliad nesa, rhoddodd Sioni lwyed yn y badell ffrio. Sôn am ogla da. Hyfryd. Daeth yn amser i droi'r grempogen, ond rhoddodd Wil hwb rhy fawr a glaniodd ar goryn moel Dic. O, gwag, mae'n boeth, dŵr, dŵr. Ond y peth tebycaf i ddŵr oer oedd y gymysgedd crempog, a rhoddodd Dic naid fawr a disgyn a'i ben i lawr yn ei ganol. Sôn am le. Roedd pawb wedi gorchuddio gan y gymysgedd ac yn sglefrio mewn pyllau o hufen oer. A phan ddaeth Martha i lawr, bu bron iddi hi gael haint. Ond cyn pen ychydig, roedd y pump allan yn y buarth o dan y pwmp, a Hwmffra'n dweud, Y ras ymos Dafydd yr hogia drwg. A gorfu bawb redeg o gwmpas y buarth i sychu, a chael llwyed o ffisig Martha. Aeth Wil i'w wely'r noson honno heb grempog wedi'r cyfan, a heb swper.